welcome you all to UNACO Residential School at Chanung, Imphal East, an exclusive co-education residential school located on a sprawling 50-acre campus, will be affiliated to CBSE New Delhi. First academic session will begin in April 2023 for classes 4 to 8. Hurry up for registration. Bishnupur District Police wui team na shanao kathumli heroin kg 2 ngasoda tukhuihaira. Leikhyangzin, Mami TV paoni mina maisā eina pāmili. Bishnupur District Police wui team na Old Cachar Road wui eina shanao kathumli heroin kg 2 eina ngasoda tukhuihaira. Tukhui kahai mibing chi Zemboi, zingkum 26, Kim Mary Kilong, zingkum 22, kala Neineng Lengthang, zingkum 35 na da phāshokhaira. Police wui pao athishurda Bishnupur District Police wui team na Cachar shongfawui eina Jiribam vākhavai shongfali shanao kaikhana heroin powder transport kasā ningkhangmongwui pao samkaphang eina ngasoda search operation khuikakāna. Team china passenger shanao kathumna kaphung Sumo vehicle akha ngasam ngasaka, kakapeo chitharan team china athumwui eina kashan kachon kazang bag kathumwui alungli kg 2.238 shikha kharit heroin powder kazang soap case 43 samphanga. Tukhui kahai mibing chili khuithui kahai otbing china ngasoda khuiran action wui vang Loktak Police Station wui pāngli misanghaira. Makha kachāngwui tarik 10 thang Ukhrul Town li khalei Mayotang Zone 2 li katamnao akhali tukhuilaga gunny bag li sanghai kasā chili maringkaphā phongshokda Ukhrul Town li panda khalei local bingna protest sāhaira. Ukhrul District li khalei katamnaobingli ngākmi khavai, katukmi kazang mibing chili tukhui khavai protest kasābing china authority concern wui attention pohaira. Otshot chiwui maramli matuimida Ukhrul Police Station wui Officer in Charge W Marchang na hānga. Otshot chiwui vang police na case misanghaira kala thuikahai zimiksho matiwui alungli mangasamla ngathing kahaina. Arui rāshungda otshot chiwui maramli police na proof la mik eina theikakhui witness khikha masamphangranga. Hithāda hāngpaiya kaja, makha kachāngwui tarik 10 thang pung 4 katā atamli KTL Excel Higher Secondary School wui katamnao akha tuition vākhavai kazatli youth phangāna kidnap sākahaina. Naomeida ali mina mathāda makazat pamli khuivālaga borali sangaisāya. Imphal West Commando wui team na aja ngathor Yaiskul area li mibingwui shim kakapeo kala verification khuikāhaira. Kakapeo operation chili Hirohanba Leikai, Police Line kala Chingakham Leirak cover sāya. Operation atam chili underground group wui bailout mati zangda shim 70 kala mi 109 verify sāya, detain sākahaiwui pao maleimana. White House wui pao athishurda American alliances pangsang khavai kala revitalize sākhavai India wui I2U2 grouping kathar Israel, UAE kala US na Biden administration wui hotkhanā akai sāda khanao kachāngli athumwui khare virtual summit khuikāra. Food security crisis kala khangatei kakatomwui area bing ngasan khavaiwui vang khanao kachāng I2U2 grouping wui khare virtual summit hili Prime Minister Narendra Modi, US President Joe Biden, Israel Prime Minister Naftali Bennett kala UAE President Mohammed bin Zayed Al Nahyan athumna vāzangra da pao china hānga. Country matiwui virtual summit marāng kachāngwui tarik 13 wui eina tarik 16 eina tangda Middle East region li Biden wui trip atamli khuikāra da conference call atamli senior administration official na paomibingli hānga. Thuikahai pung 24wui alungli India li COVID-19 case kathar 882 samphangluishit haira. Hina COVID-19 tally 4.32 crore henhaira. India wui active case hi 53,637 li nganingda leiya da Health Ministry na hānga. Thangthangwui positivity rate 2% li leida lei, lākhavā haptawui positivity rate na 2.35% li leida lei. National recovery rate hi 98.66% li leida lei. Lākhavā shong thuikahai pung 24wui alungli kakazānao 5,718 na kharai samphanga. Kharai samphang kahai chi zangda mashing 4.26 crore kahaira. Kala India ungshung vāshungdali COVID vaccine dose kapkahai cumulative tally 195.5 crore henhaira. Latluishida ajawui khamataiya pao. Bishnupur District Police wui team na shanao kathumli heroin kg 2 eina ngasoda tukhui haira. Ajawui Mami TV pao hi eina ngachang haira, saikorali leikhyang zin ngasāserranu. The Oracle Galleria, North AOC, opposite Kekrupat, Imphal East, franchise and company retail business tauba yaba kasing sanduri. Area of the first floor is 1,862 square feet, second floor 2,800 square feet, third floor 2,800 square feet, and fourth floor 2,800 square feet. The Oracle Galleria, North AOC, opposite Kekrupat, Imphal East, is renting rooms suitable for franchise and company retail business. For more details, please contact 8810 668